Pertandingan puncak pada malam hari ini akan saling berhadapan, D'Anvers FC melawan HVK Putra Bosong Suci. D'Anvers FC menurunkan susunan pemain sebagai berikut. Ogi dengan nomor punggung 30 bertindak sebagai kapten, Cantik 20, Toto 60, Axel 40, Olsen 10, dan pemain cadangan Bowo 50 dan Joe dengan nomor punggung 70. HVK Putra 01 menurunkan susunan pemain sebagai berikut. Kadek dengan nomor punggung 9, Fandi 24 bertindak sebagai kapten, Victor 7, Emily 10, Randy 8, dan pemain cadangan Ino dengan nomor punggung dan Justin dengan nomor punggung 13. Wasit yang akan memimpin pertandingan terakhir pada malam hari ini, wasit utama Bung Yosi yang akan dibantu oleh asisten linesman 1, Bung Adrian, dan asisten linesman 2, Bung Ata. Selamat bertanding dan selamat menikmati pertandingan puncak Panorama Cup U26. Terima kasih. Fearful of God. Orang Ambon, sorry. Kakak dulu, mari. Tinggi dong. Mantap. Skor berubah 1-0. Satu sama. Oh, itu kan handsball. Kadang-kadang, kadang-kadang. Sabar, sabar. Kiper kaya orang begini. Sama-sama, sama-sama lagi. Tati, tati, tati. Tati, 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 tati. Si lewat terlambat. Ya, baik. Belakang bale. Tenang, tenang. Sabla, sabla. 2-0 tu seng bisa kasi maso. Josan. Tadi mana isi bising sih? Nomor 10, nomor 10. Bahaya, Victor, bahaya. Tengah itu tengah. Oh, tutup ke tengah ini. Lewat, Bu. Jangan suruh masuk, jangan suruh masuk. Ya, Osen baik. Ayo. Ada yang biru dong main tenang. Ayo, ayo, cepat. Apa? Tanggal sepatu sama yang dia tuh. Oh! Satu, satu, satu. Dia kecil tapi dia paling tegang. Nomor 7 mundur lagi secara titik. Jauh. Main kasih lagi, masuk deh. Habis! Habis! Lagi, lagi, lagi. Polos, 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 polos. Lagi, Bu, lagi. 7 miring, 7 miring. Depan, bola depan, bola depan. Angka situ. Sabar, sabar. Sabar, sabar, los, los. Sabar. Sabar, sabar. Kasih pada sudah. Boleh, boleh. Ya, baik, baik, sabar. Ya. Oke. Mati. Ayo, ayo. Masih tengah. Kiri, kiri kau. Datang, datang, datang. Datang, satu. Satu datang, kanan, eh. Masuk sakali. Kasih ruang, kasih ruang, kasih ruang. Ambil. Lagi, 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 lagi. Woi, angka. Ada tombol sebelah kiri, teh, biasa kasih turun apa? Orang belakang juga tuh. Dapat. Ayo, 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 ayo. Habis. Kanan jauh, kanan jauh. Lurus, lurus. Demikianlah babak pertama antara The Anchor FC melawan HVK Putra 01 dengan skor sementara 1-0 untuk keunggulan The Anchor FC.